Kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo mini kampaña iha munisípiu Manatuto, postu administrativu Soibada. Iha mini kampaña ne'e Horta kompromete bainhira eleitu nia sei kria kooperasaun di'ak ho rai-liur hodi hadi'a ekonomia rai-laran. Liuhusi diskursu, kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan, Prezidente Repúblika tenke ema ne'ebé bele halo kooperasaun di'ak ho nasaun seluk, hodi hadi'a ekonomia rai-laran, dada investór investe, hodi fó servisu ba timoroan sira. Ezije prezidente ida ho koñesimentu internasionál i koñese mós situasaun polítika, ekonómika, et cetera, et cetera. Ramos Horta mós promete katak karik nia eleitu ba Prezidente Repúblika, mak nia sei servisu maka'as, ko'alia ho governu no parseiru rai-liur sira, atu hadi'a fatin Soibada sai fatin istóriku no fatin turizmu. Husi Soibada, Manatuto, Madalena Horta, STL News.